Meih mbuo yiem longx nyei fai oc? Naaiv se da'feix wuov kangx yiem Iu-Mienh Never Ending Story. Ih hnoi tov tengx yie faan daaih to cheat, weic zuqc yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor gorngv to cheat or cheating benx mienh waac, weic zuqc ih hnoi yie cheat diqv dien yiem yie nyei gouv. Yie longc i ziex janx waac, weic zuqc yie mv hiuv duqv hnangv haaix nor faan daaih naaiv i ziex janx waac benx mienh waac. Maiv lauh dongh yie doqc naaiv diuh gouv bun meih mbuo muangx, meih mbuo oix muangx naaiv i ziex joux waac. Tov tengx yie faan joux waac benx mienh waac. Mv baac ih hnoi yie nyei buo siang waac se jaax, daanh, caux gen. Jaax nyei eix leiz se period of time. Yietc nyungc zeiv, wuov jaax lungh ndiev, in that day and age. Or at that time in the past. Daanh nyei eix leiz se to criticize, mock, disparage, talk slightingly about. Da'faam wuov joux waac se gen. Gen nyei eix leiz se to divide, to partition, or to separate. Wuov nyungc, ih zanc yie doqc Iu-Mienh nyei Never Ending Story da'feix wuov kangx bun meih mbuo muangx. Yiem wuov jaax lungh ndiev, la'guaih nyei leiz gunv, yaac aav lamh maiv haaix nyungc sic yaac duqv nyei haih cuotv daaih. Weic naaiv, Fuqv Orn maiv nzauh heix camv, weic zuqc ninh hiuv duqv maiv gunv ninh nyei da'yietv za'eix maiv zoux ziangx, ninh haih zatv the big red button yiem ninh nyei pocket, weic tiuv yietc zungv ga'naaiv fai haaix nyungc buonc yaac duqv nyei. Jiex daaih Fuqv Orn gorngv, Meih mbuo hiuv duqv weic haaix diuc laangz nyei mienh daan yie mbuo orqc? Weic zuqc ninh mbuo gamh nziex haic yaac oix gen yie mbuo. Maiv doix-diuc hnyouv hnangv naaic, ninh mbuo hnamv daaih, da'mau oix borqv yie mbuo duqv hingh daaih daix yie mbuo liuz ziouc nyanc yie mbuo nyei jaangh. Maiv yaac nyungc, tov tengx yie faan the big red button benx Aa^gitc waac, aengx caux jienv tov tengx yie faan pocket benx Aa^gitc waac. Mv zeiz Aa^gitc waac, benx Mienh waac. Laengz zingh camv oc. Gamh buangh jaax.